A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi se benx longx haic nyei hnoi, dongh Ziouv bun qangx mbuo juangc jienv ndau wuov muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei ndau wuov zunh doz waac yaac borqv jienv jiex daaih mbuo muangx nyei orqc. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem ndau wuov Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang da'feix mingh taux da'betv yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz nyei hoc-dauh se gorngv taux ceng Ziouv Yesu Giduc, dongh maaih njang-laangc nyei Ziouv. Ceng Ziouv Yesu, dongh maaih njang-laangc nyei Ziouv. Hnangv naaic bun mbuo ndaangc mbuo porv mengh naaiv douc Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih doqc oc. Yiem Laauc Yaangh da'yietv zaang da'feix mingh taux da'betv yiemc. Ceng Ziouv Yesu Giduc, dongh maaih njang-laangc nyei Ziouv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie, Yo^han, fiev bun yiem Esie Saengv nyei siec norm jiu-baang. Tov zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih nyei Tin-Hungh, yaac tov yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux ninh wuov deix siec norm lingh wuonh, yaac tov Yesu Giduc, dongh ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx yaac zoux daic mingh nangh daaih nyei da'yietv dauh, se gunv nzengc baamh gen nyei maanc hungh wuov dauh, ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv. Yesu hnamv mbuo yaac longc ninh nyei nziaamv bun mbuo leih ndutv zuiz, yaac bun mbuo zoux ninh nyei guoqv nyei baeqc fingx, yaac zoux sai mienh fu-sux ninh nyei Die Tin-Hungh. Ninh yietc liuz maaih njang-laangc maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Mangc maah! Ninh caux jienv mbuonx daaih. Dauh dauh nyei m'zing oix duqv buatc ninh. Liemh nzopv ninh wuov deix mienh yaac duqv buatc. Baamh gen nyei maanc fingx yaac oix laaix ninh bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Za'gengh oix zuqc hnangv naaic aqv. Aamen. Da'betv yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nziex nzingc hnyouv, gipv m'zing daux gaux ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv douc Ging-Sou. Bun mbuo nziex nzingc hnyouv lomh nzoih gipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en yietc liuz maiv goiv yienc. Ziouv nyei hnamv za'gengh jangv haic. Meih nyei en za'gengh jangv haic, bun taux yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Meih nyei cing-nzengc nziaamv duqv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo duqv bungx nqoi yaac bun yie mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv juangc jienv muangx naaiv deix zunh doz nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx yie, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie zunh nyei doz joux-joux waac yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Tov Singx Lingh ganh korv-lienh longc yie, gunv jienv dorh yie haih zunh naaiv Ziouv nyei kuv fienx, weic bun muangx nyei lomh nzoih buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ganh baamh mienh qiemx zuqc meih benx yie mbuo fin-saeng. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh bun yie mbuo duqv qangx yiem naaiv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Singx Lingh ganh korv-lienh tengx dongh ih hnoi muangx naaiv deix zien leiz nyei mienh muoz. Ziouv aac, meih caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac, bun naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv, dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei wuov deix jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, dongh maiv gaengh sienx, maiv gaengh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, bun ninh mbuo nyei hnyouv nqoi, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih zanc yie mbuo jiez gorn tov Ziouv Singx Lingh korv-lienh dorh yie mbuo yiem naaiv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic aac, dongh mbuo duqv qangx juangc jienv muangx naaiv Ziouv Ging-Sou nyei waac, yaac duqv maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei zien leiz. Ih hnoi nyei hoc-dauh, ih hnoi nyei zunh doz waac se oix bun mbuo hnamv taux ceng Ziouv Yesu Giduc, dongh maaih njang-laangc nyei Ziouv. Naaiv buonv Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux Ging-Sou duqv fiev mengh nyei, maiv zeiz Yesu daaih njiec naaiv baamh gen weic siev maengc, weic mbuo nyei zuiz. Mv baac naaiv buonv Laauc Yaangh Sou biux mengh taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, Yesu nyei njang-laangc, dongh Ziouv Yesu hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan liuz, nzuonx tin-dorngh yiem caux Tin-Hungh. Liuz Yesu aengx oix daaih da'nyeic nzunc, Yesu maaih njang-laangc, maaih hatc maaz haic nyei Ziouv. Yesu se Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo cingx daaih mangc naaiv buonv Ging-Sou mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, Yesu nyei njang-laangc, dongh Yo^han, Yesu nyei bou, Tin-Hungh nyei gong-zoh duqv buatc Yesu nyei njang-laangc liuz, ninh za'gengh puoqv njiec ndau baaix Ziouv Yesu, dongh puix duqv Yesu se Njoux Ziouv. Ih zanc Ziouv Yesu maiv zeiz zoux Njoux Ziouv hnangv, Yesu yaac se zoux Tin-Hungh, dongh maaih njang-laangc haic nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo horpc zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo zuqc horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv ceng Ziouv Yesu Giduc, dongh maaih njang-laangc haic nyei Ziouv. Ih hnoi mbuo maaih buo norm hoc-dauh, oix bun mbuo lomh nzoih mangc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Da'yietv norm hoc-dauh se mbuo ceng Ziouv Yesu weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv yietc liuz nyei yiem. Naaiv se da'yietv norm hoc-dauh. Mbuo ceng Ziouv Yesu nyei njang-laangc weic zuqc da'nyeic, weic zuqc Ziouv yietc liuz hnamv yaac njoux mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih ceng ninh, weic zuqc ninh yietc liuz hnamv yaac yietc liuz njoux mbuo. Da'faam norm hoc-dauh, weic haaix diuc mbuo ceng Ziouv Yesu Giduc? Weic zuqc Ziouv oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Weic zuqc Ziouv oix nzuonx da'nyeic nzunc daaih zipv mbuo dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv mbuo horpc zuqc ceng ninh, horpc zuqc njien-youh ceng Ziouv, horpc zuqc laengz ceng Ziouv Tin-Hungh weic zuqc ninh oix nzuonx daaih zipv meih, zipv yie, zipv mbuo mouz laanh mienh dongh sienx ninh nyei mienh mingh caux ninh yiem. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc ceng Ziouv. Maaih buo norm gorn-baengx dongh mbuo oix zuqc ceng Ziouv nyei njang-laangc se da'yietv, Ziouv yietc liuz nyei yiem. Mbuo nzuonx daaih taux Ging-Sou nyei waac yiem da'feix mingh taux da'hmz, Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang da'feix mingh taux da'hmz, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie, Yo^han, fiev bun yiem Esie Saengv nyei siec norm jiu-baang. Tov zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih nyei Tin-Hungh, yaac tov yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux ninh wuov deix siec norm lingh wuonh, yaac tov Yesu Giduc, dongh ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx yaac zoux daic mingh nangh daaih nyei da'yietv dauh, se gunv nzengc baamh gen nyei maanc hungh wuov dauh, ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv. Yesu hnamv mbuo yaac longc ninh nyei nziaamv bun mbuo leih ndutv zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei yiem. Ging-Sou gorngv, tov zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv se Tin-Hungh, dongh yietc liuz yiem nyei Ziouv. Yiem gorn taux ih jaax hnoi setv mueiz, Ziouv Yesu yaac se dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc, ih zanc, nqa'haav, Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv maiv zeiz mbuo baamh mienh. Ziouv yiem norm-norm dorngx. Naaiv se Ziouv nyei fangx zeiv. Liuz maiv daan naaic, Ziouv se Singx Lingh. Ging-Sou gorngv, yaac tov yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fu-sux ninh wuov deix siec norm lingh wuonh, yaac tov Yesu Giduc, dongh ninh ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx yaac zoux daic mingh nangh daaih wuov da'yietv dauh. Ziouv Yesu se da'yietv dauh dongh ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx, dongh daic mingh nangh daaih da'yietv dauh. Eix leiz bun cing gorngv nangh daaih maiv zuqc daic. Jiex daaih Ging-Sou maaih camv dauh nyei dongh wuov nangh daaih, Laa^saa^latv yaac nangh. Mv baac Laa^saa^latv yaac zuqc daic mi'aqv. Mv baac Yesu daic mingh nangh daaih maiv zuqc daic, yietc liuz yiem, yietc liuz ziangh jienv. Liuz Ziouv Yesu aengx oix nzuonx daaih. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maaih njang-laangc nyei Tin-Hungh, se gunv nzengc baamh gen nyei maanc hungh wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem naaiv baamh gen mbuo maaih hungh camv zeiz aqv, gunv ziex norm deic-bung. Yietc dauh hungh ninh maaih nyei hatc maaz gunv nyei se ninh nyei deic-bung, ninh nyei guoqv. Mv baac mbuo Ziouv Yesu Giduc, Ging-Sou gorngv, gunv nzengc baamh gen nyei maanc hungh wuov dauh. Maanc hungh wuov dauh naaiv lungh ndiev maiv gunv haaix dauh hungh ndongc haaix faix ndongc haaix hlo, Ziouv Yesu aengx zoux gauh hlo jiex wuov dauh, ninh gunv nzengc. Naaiv se Yesu nyei njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo nyei Tin-Hungh dongh puix duqv meih caux yie ceng ninh, weic zuqc ninh yietc liuz yiem, weic zuqc ninh gunv nzengc maanc hungh nyei Hungh, maanc guoqv nyei Guoqv, maanc fingx mienh ninh gunv nzengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, Tin-Hungh yietc liuz yiem. Naaiv se mouz deix weic haaix diuc mbuo ceng Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu yietc liuz ziangh jienv. Da'nyeic hoc dauh, weic haaix diuc mbuo zuqc ceng Ziouv Yesu Giduc, dongh ninh maaih njang-laangc? Weic zuqc Ziouv yietc liuz hnamv yaac njoux mbuo. Da'luoqc yiemc, yaac bun mbuo zoux ninh nyei guoqv nyei baeqc fingx, yaac zoux sai mienh fu-sux ninh nyei Die, Tin-Hungh. Ninh yietc liuz maaih njang-laangc maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Ninh yietc liuz maaih njang-laangc maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Yesu yaac longc ninh nyei nziaamv bun mbuo leih ndutv zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh ceix en ceix baengh orn bun sienx ninh nyei mienh. Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen wuov zanc, Yesu longc ninh nyei cing-nzengc nziaamv biux mengh Ziouv hnamv mbuo, tengx mbuo leih ndutv zuiz. Naaiv dongh mbuo horpc zuqc ceng ninh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi Yesu nyei nziaamv tengx meih leih ndutv zuiz meih fai? Ih hnoi Ziouv Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax tengx meih njoux meih nyei maengc mi'aqv fai? Meih duqv goiv hnyouv duqv sienx kaux Ziouv Yesu liuz mi'aqv fai? Se gorngv Yesu oix tengx meih, Yesu njoux meih, meih ni oix bun Yesu njoux meih, guangc meih nyei zuiz fai? Naaiv se duqv njoux nyei hnoi, mienh muoz-doic. Weic naaiv mbuo horpc zuqc ceng Ziouv Yesu, dongh hnamv mbuo yaac njoux mbuo, longc ninh nyei hnamv leih ndutv mbuo nyei zuiz. Se gorngv maiv hnamv nyei mienh maiv haih guangc zuiz bun ganh dauh. Mbuo baamh mienh maaih dauh baav zoux dorngc, laanh zoux dorngc bun laanh nzunc baav, mbuo zungv maiv aqc duqv guangc zuiz bun zoux dorngc mbuo nyei mienh. Zeiz nyei fai? Maaih ziex dauh Giduc mienh maiv kangv guangc zuiz bun ganh dauh, weic zuqc ninh mbuo hnyouv mun liuz maiv haih guangc zuiz bun laanh, weic zuqc mbuo maiv maaih Ziouv Yesu nyei hnamv. Mv baac Yesu ni, Yesu dungv hnamv mienh, hnamv meih, hnamv yie, ndongc siev ninh maengc. Mbuo zoux ziex nyungc bun Yesu mun hnyouv. Mbuo zoux ziex nyungc bun Yesu dangx hnyouv. Mv baac Yesu ziouc corc hnamv yaac njoux mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv puix duqv meih caux yie yietc liuz ceng ninh, weic zuqc ninh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ninh njoux mbuo maiv zeiz weic mbuo nyei kuv sic, se weic Tin-Hungh nyei en. Ninh njoux mbuo, fioux mbuo cing-nzengc. Ninh benx mbu'ndongx mienh, bun meih caux yie duqv mingh lorz Tin-Hungh, duqv mingh buangh Tin-Hungh, weic zuqc Yesu benx ndau wuov mbu'ndongx mienh, heuc sai mienh. Maiv daan Yesu zoux sai mienh hnangv, da'luoqc yiemc ninh gorngv, yaac bun mbuo zoux ninh nyei guoqv nyei baeqc fingx, yaac zoux sai mienh fu-sux ninh nyei Die Tin-Hungh. Ziouv Yesu yaac tengx meih caux yie, funx mbuo benx Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. Eix leiz Tin-Hungh nyei guoqv se yiem guaax tin-dorngh. Ziouv gunv naaiv baamh gen lungh ndiev yaac gunv tin-dorngh. Tin-dorngh se benx mbuo nyei buonc, se weic kaux Ziouv Yesu. Naaiv se weic dongh Yesu njoux mbuo, bun mbuo duqv maaih buonc yiem tin-dorngh, bun mbuo duqv benx Yesu nyei ndau wuov naamh nyouz, duqv benx Yesu nyei mienh. Naaiv se Ziouv nyei hnamv. Weic naaiv meih maiv horpc zuqc ceng Ziouv Yesu fai? Meih maiv oix ceng Yesu fai? Fai meih oix ceng Yesu weic zuqc ninh yietc liuz hnamv meih yaac njoux meih? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo zungv oix ceng ninh. Ziouv Tin-Hungh yaac liepc mbuo, yaac bun mbuo benx ninh nyei guoqv nyei mienh, yaac bun mbuo benx ninh nyei sai mienh, benx mbu'ndongx mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc laengz zingh, horpc zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yaac njoux mbuo. Mv maaih haaix dauh haih njoux mbuo nyei lingh wuonh cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc. Zinh nyaanh njoux maiv duqv, baamh gen hatc maaz cong-mengh njoux mbuo maiv duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv, ceng Ziouv, weic zuqc Yesu se dongh maaih njang-laangc nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh se dongh njoux mbuo yietc liuz hnamv mbuo, yietc liuz njoux mbuo wuov dauh Ziouv. Maiv gunv setv mueiz nyei hnoi daaih taux, Tin-Hungh nyei hnyouv se oix zanc-zanc njoux mbuo. Mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv, yiem Laauc Yaangh nyei sou biux mengh se Tin-Hungh hnamv njoux mbuo liuz, mv baac se gorngv mbuo corc maiv gaengh goiv hnyouv nzuonx, mbuo corc maiv kangv sienx kaux Yesu nor, taux setv mueiz nyei hnoi Laauc Yaangh nyei sou oix biux mengh gorngv Yesu se dongh dingc zuiz nyei jien. Yesu daaih da'nyeic nzunc se weic dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz, weic zuqc ziangh hoc njoux jiex mi'aqv. Ziangh hoc hnamv jiex mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, Ziouv yietc liuz hnamv mbuo, dongh mbuo cangx gaengh dangx qiex nyei ziangh hoc. Bun cing gorngv meih maaih qangx goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, se gorngv mbuo cangx gaengh dangx qiex. Maiv gunv meih benx zuiz-mienh, maiv gunv meih leih go Tin-Hungh hnangv haaix, maiv gunv meih piatv yangh dorngc jauv, mv baac se gorngv meih corc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv meih, meih corc gorngv maaih qangx dongh meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh oix njoux meih, oix tengx meih. Dongh meih corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, dongh meih corc maiv gaengh dangx qiex nyei ziangh hoc, zieqv duqv ganh zuiz-mienh, zieqv duqv ganh laengh dorngc jauv hnangv dorn-faix dingx laaih mingh, ninh zieqv duqv domh mienh nyei hnamv, ninh nzuonx daaih lorz ninh nyei die. Ninh nyei die ziouc hnamv ninh, aengx dorh ninh nzuonx daaih benx ninh nyei die nyei dorn. Naaiv norm fangx zeiv se beiv taux Tin-Hungh, beiv taux Ziouv Yesu, dongh hnamv meih hnamv yie, se gorngv mbuo corc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo dingx laaih mingh corc aengx nzuonx daaih lorz Ziouv nor, naaiv nyungc hnamv Ziouv yietc liuz hnamv oix njoux meih, oix tengx meih. Mv baac se gorngv mbuo dangx qiex liuz ni, se gorngv mbuo daic nor, meih maiv haih maaih ziangh hoc duqv goiv hnyouv. Wuov norm ziangh hoc mbuo oix zuqc zipv dongh mbuo yiem naaiv baamh gen zoux nyei, maiv maaih hnamv, maiv maaih njoux nyei jauv. Dongh meih daic liuz, dangx qiex liuz, mbuo yaac maiv haih goiv hnyouv duqv. Yesu gorngv nyungc zeiv, gorngv waac-beiv bun sienx ninh nyei mienh. Yesu gorngv Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh nyei nyungc zeiv mbuo jangx duqv nyei fai? Laa^saa^latv ninh yiem baamh gen siouc kouv maaih ziex nyungc hoic ninh. Mv zuqc butv-zoih ninh mv maaih nyaanh hnangv. Butv-zoih mienh maaih nyanc maaih hopv. Butv-zoih mienh oix nyanc haaix nyungc oc? Nyaanh camv maaih nyaanh lamz. Njien-youh orn-lorqc oix nyanc hnyouv nyanc, nyanc zengc ndui-ndui. Mv baac Laa^saa^latv butv baengc kouv yiem baamh gen, mv maaih nyanc maiv hopv, siouc kouv. Mv baac Laa^saa^latv yiem baamh gen nyei ziangh hoc, ninh maaih Ziouv Yesu caux ninh yiem. Taux ninh dangx qiex liuz, ninh mingh yiem kuh yiem nyei dorngx. Mv baac butv-zoih mienh ni, yiem baamh gen ninh maiv sienx Yesu, maiv kangv zipv Yesu nyei kuv fienx. Mv baac taux ninh dangx qiex liuz, ninh mingh yiem deic nyuoqc, yiemh gen dongh yietc liuz zuqc douz buov nyei dorngx. Wuov norm ziangh hoc butv-zoih mienh hnamv nzuonx, tov Apc^laa^ham, tov korv-lienh ninh, bun ninh aengx duqv qangx. Mv baac Apc^laa^ham gorngv, Tin-Hungh mbuox ninh, Meih maiv haih nzuonx, maiv haih duqv qangx da'nyeic nzunc aqv, weic zuqc ih zanc meih daic mi'aqv. Meih yiem nyei dorngx caux Laa^saa^latv yiem nyei dorngx yietc bung go haic, mingh mv duqv, maaih kamx torngv jienv. Fai meih oix nzuonx mingh mbuox muoz-doic, mv baac mv duqv, weic zuqc daic mingh nyei mienh maiv haih nzuonx aqv. Daic liuz nyei mienh maiv haih goiv hnyouv aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh zien haic nyei. Se gorngv meih daic liuz, meih maiv haih goiv hnyouv. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv dongh meih maaih jienv qiex nyei ziangh hoc, se gorngv meih maiv sienx Yesu dongh meih corc ziangh jienv nyei naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, se gorngv meih maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh dongh meih corc maaih qangx duqv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, taux meih jiex seix, taux meih daic liuz, meih oix zuqc ndortv deic nyuoqc, fai meih zuqc dingc zuiz ei jienv mbuo zoux nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih oix bun mbuo duqv yietc liuz ceng Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh njoux mbuo, se dongh mbuo maaih qiex tauv nyei ziangh hoc oix zuqc nzuonx lorz Ziouv. Weic naaiv Laauc Yaangh Sou donv mbuo yiem baamh gen maiv gaengh jiex seix nyei ziangh hoc, bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc faix fim, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac Laauc Yaangh Sou gorngv, se gorngv mbuo jiex seix liuz, Yesu daaih da'nyeic nzunc, Ziouv daaih se weic oix zuqc dingc mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Hnangv naaic, duqv njoux nyei jauv se dangx mi'aqv, dingh mi'aqv. Maiv maaih duqv njoux aqv, kungx dingc zuiz nyei jauv hnangv. Haaix dauh sienx Tin-Hungh, Ziouv dingc duqv faaux tin-dorngh. Haaix dauh maiv sienx, doix-dekc Ziouv, maiv muangx Ziouv Ging-Sou nyei waac, Ziouv dingc ndortv deic nyuoqc. Maaih i diuh jauv mingh hnangv, mienh muoz-doic, mv maaih da'faam diuh oc. Weic naaiv mbuo cingx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh se baengh fim, Ziouv Yesu nyei njang-laangc. Yesu se yietc liuz hnamv mbuo, yaac oix njoux mbuo. Hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Se gorngv meih corc aengx maaih qangx gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Da'faam norm hoc-dauh, weic haaix diuc mbuo oix zuqc ceng Ziouv Yesu Giduc? Weic zuqc Ziouv oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Weic zuqc Ziouv oix nzuonx daaih zipv mbuo dongh sienx ninh nyei mienh. Ziouv oix nzuonx da'nyeic nzunc daaih zipv mbuo liuz dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mbuo horpc zuqc ceng Ziouv zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo hiuv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo hiuv gorngv Ziouv Yesu aengx oix nzuonx daaih zipv meih, zipv dongh sienx ninh nyei mienh, maaih haaix nyungc bun mbuo maiv haih ceng ninh? Maaih haaix nyungc laanh jienv bun mbuo maiv haih ceng? Se gorngv mbuo hiuv gorngv naaiv dauh Ziouv Yesu ninh hnamv mbuo ndongc naaiv, ninh aengx oix nzuonx daaih zipv mbuo, mv oix bun mbuo siouc kouv ndortv deic nyuoqc. Mbuo maiv oix ceng Ziouv se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv hnangv naaiv hnamv mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv oix nzuonx daaih zipv mbuo. Weic naaiv Yo^han cingx daaih gorngv ninh oix ceng Ziouv Tin-Hungh weic zuqc ninh hiuv gorngv maiv gunv ih zanc ninh siouc kouv yiem batv mortv koiv-nzou, ninh zuqc ging-borqc, ninh zuqc hoic, ninh zuqc wuonx jienv naaic batv mortv koiv-nzou, mingh haaix yaac maiv duqv, maiv haih taux dauh jiu tong, buangh kouv siouc kouv weic kuv fienx. Ninh maaih lamh hnamv. Maiv gunv ih zanc ninh mangc baamh gen, ninh mangc ninh nyei maengc maiv lamh hnamv, ninh ndoqc siouc kouv. Mv baac ninh mangc buatc Tin-Hungh bun mbenc ziangx Tin-Hungh nyei waac zoux bun ninh maaih lamh hnamv, ninh haih ceng Ziouv. Yiem ndau wuov da'7 mingh taux da'8 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Laauc Yaangh Sou da'1 zaang da'7 da'8 gorngv, Mangc maah! Ninh caux jienv mbuonx daaih. Dauh dauh nyei m'zing oix duqv buatc ninh. Liemh nzopv ninh wuov deix nyei mienh yaac duqv buatc. Baamh gen nyei maanc fingx yaac oix laaix ninh bungx-sing bungx-qiex nyei hnyouv. Za'gengh oix zuqc hnangv naaic aqv. Aamen. Da'8 yiemc, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv, Yie zoux An^faa yaac zoux O^me^gaa, dongh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh. Gox hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc ceng Ziouv weic zuqc Ziouv Yesu oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc, nzuonx daaih zipv dongh sienx ninh nyei mienh, nzuonx daaih dingc lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Ging-Sou gorngv dauh dauh oix buatc ninh. Maiv gunv maiv oix buatc yaac duqv buatc. Maiv gunv maiv oix mangc yaac zuqc mangc. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih njang-laangc nyei Ziouv Tin-Hungh se Ziouv Yesu njiec naaiv yiem mbuonx njiec daaih, dauh dauh nyei m'zing oix duqv buatc ninh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih zanc maaih camv dauh oix mangc Yesu, oix buatc Yesu, oix sienx Yesu, mv baac maiv zeiz dauh dauh oix buatc. Dauh baav maiv oix muangx Yesu nyei, kuv fienx guon jienv normh biaux mingh duqv nyei orqc. Mbuo mingh zunh kuv fienx, dauh baav zipv, dauh baav mv oix muangx ninh biaux mingh duqv nyei. Mv baac taux wuov norm hnoi Yesu daaih, haaix dauh oix muangx maiv oix muangx yaac oix zuqc muangx, oix zuqc buatc. Weic zuqc haaix diuc? Weic zuqc nor dauh nyei m'zing oix duqv buatc Yesu nyei njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, liemh nzopv ninh wuov deix yaac duqv buatc, hoic ninh nyei mienh yaac duqv buatc, mangc piex Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, doix-dekc Tin-Hungh nyei wuov deix yaac oix duqv buatc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh simv duqv ndutv. Wuov norm ziangh hoc za'gengh benx gamh nziex haic nyei ziangh hoc weic bun dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei deix. Mv baac benx njien-youh orn-lorqc, hanx hneiv orn-lorqc haic nyei ziangh hoc weic dongh sienx nyei mienh, weic zuqc Ziouv ziepc zuoqv nyei laengz nyei waac Ziouv ei jienv zoux. Ninh nzuonx daaih zipv meih, zipv yie. Laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou da'7 zaang gorngv, maanc fingx mienh oix laaix ninh bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Nyiemv weic haaix diuc? Mbuo yiem naaiv baamh gen nyiemv maaih i nyungc nyiemv. Da'yietv nyungc nyiemv weic zuqc mbuo zoux dorngc zuiz, zuqc dingc zuiz mbuo nyiemv. Da'nyeic nyungc nyiemv se njien-youh orn-lorqc nyei nyiemv. Mv baac yiem naaiv norm dorngx hnamv daaih, weic maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maanc fingx mienh oix nyiemv se weic hiuv duqv oix zuqc dingc zuiz. Weic zuqc hnyouv ngaengc maiv kangv goiv hnyouv, nyiemv weic zuqc hiuv duqv Yesu daaih dingc zuiz aqv. Zuiz-mienh maiv nyiemv, maiv laengz nyiemc zuiz, maiv gunv zoux dorngc, zuqc ndo wuov domh jien dingc zuiz nyei ziangh hoc cingx daaih yiem wuov domh jien nyei ndo wuov biauv dingc zuiz nyei dorngx fai mbuo heuc saanx wuov, nyiemv. Mv baac norm ziangh hoc maiv haih tengx hnyouv mienh muoz-doic. Yiem naaic nyiemv se hiuv duqv gorngv maiv haih fungc zoux aqv, cingx daaih zuqc nyiemv. Mv baac maiv haih tengx aqv. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz ndaangc taux saanx, ndaangc taux bun domh jien dingc zuiz nor, nyungc nyiemc zuiz fai nyiemv nyei haih tengx duqv nyei mv bei, bun mbuo nyei zuiz heng deix fai mv zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix nyiemv haaix norm ziangh hoc? Meih oix nyiemv dongh ih zanc meih ziangh jienv nyei naaiv baamh gen, fai meih oix nyiemv dongh meih yiem jienv Ziouv Yesu dingc zuiz nyei ziangh hoc? Se gorngv wuov norm ziangh hoc nyiemv maiv lamh longc, tengx meih maiv duqv. Mv baac se gorngv ih hnoi meih nyiemv gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemv, weic meih haiz gorngv kuv fienx bun meih hiuv duqv meih ganh zuiz-mienh, qiemx zuqc Ziouv Yesu nyei kuv fienx, hiuv duqv ganh dorngc, nyiemv ih hnoi, nyiemv ih zanc, gueic njiec nyiemv nor, haih tengx meih. Meih nyei nyiemv haih tengx meih goiv hnyouv nzuonx, bun meih maaih lamh hnamv taux Yesu daaih nyei ziangh hoc meih maiv zuqc nyiemv. Meih oix nyiemv ih zanc fai nyiemv dongh Yesu daaih yiem meih ginv. Mv baac mbuo mouz laanh mienh oix zuqc nyiemv. Oix nyiemv ndaangc fai nyiemv nqa'haav? Nyiemv ih zanc, nqa'haav maiv zuqc nyiemv. Se gorngv meih maiv nyiemv hnyouv ngaengc ih zanc, Maaih hnoi meih zuqc nyiemv Yesu daic. Ging-Sou gorngv maanc fingx mienh bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv, mv baac wuov norm ziangh hoc biaux maiv ndutv dingc zuiz aqv, weic zuqc Ziouv daaih dingc zuiz. O laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh, bun mbuo Iu-Mienh nyiemv weic goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh yiem ih zanc, dongh mbuo corc maaih qiex nyei ziangh hoc. Maiv dungx zuov taux Yesu daic liuz nyiemv. Wuov norm ziangh hoc maiv lamh longc, yaac tengx maiv duqv. Mbuo horpc zuqc ceng Ziouv, weic zuqc Ziouv oix daaih da'nyeic nzunc weic zipv dongh sienx ninh nyei mienh. Ziouv daaih da'nyeic nzunc zipv sienx ninh nyei mienh, weic zuqc Ziouv gorngv Ziouv se An^faa caux O^me^gaa. Nernh Jiex nyei Tin-Hungh gorngv, Yie zoux An^faa caux O^me^gaa. Ziouv Yesu ganh gorngv, ganh laengz waac, ganh mbuox meih caux yie gorngv, ninh se dongh ziangh jienv zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav oix daaih wuov dauh. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix dauh zienh mbuox meih hnangv naaiv. Maiv maaih haaix dauh bun mbuo hiuv duqv hnangv naaiv, cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang da'yietv da'nyeic gorngv, Ziouv Yesu aengx oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Te^saa^lo^ni^gaa yaac mbuox mbuo gorngv, Yesu aengx oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Weic naaiv mbuo horpc zuqc ceng Ziouv Tin-Hungh, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv gorngv Yesu maiv la'kuqv Ziouv laengz nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv Ziouv ih zanc yiem, nqa'haav yiem, aengx oix daaih wuov dauh. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc ceng Ziouv weic zuqc ninh maaih njang-laangc haic nyei Ziouv oix daaih. Mienh muoz-doic aac, meih sienx nyei fai? Ziouv Yesu aengx oix daaih. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv ih zanc meih buangh nyei hnangv haaix, maiv gunv meih siouc kouv hnangv haaix, Yorn fai Yo^han, Yesu nyei sai-gorx, ninh buangh siouc kouv, mv baac ninh maaih lamh hnamv, ninh ceng Ziouv, weic zuqc ninh hiuv gorngv Ziouv caux ninh yiem, weic zuqc ninh hiuv Ziouv yietc liuz yiem, weic zuqc Ziouv hnamv njoux ninh. Ninh yaac sienx gorngv Ziouv Yesu aengx oix daaih. Mienh muoz-doic, Yesu aengx oix daaih zipv meih, dongh sienx ninh nyei mienh. Weic naaiv mbuo zuqc laengz zingh ceng Ziouv. Tov Ziouv tengx yietc zungv mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx oc, bun mbuo mbenc ziangx zuov Ziouv aengx daaih da'nyeic nzunc. Maiv gunv sienx fai maiv sienx nyei mienh oix buatc ninh. Maanc fingx mienh oix nyiemv. Meih yaac zuqc nyiemv. Yie yaac zuqc nyiemv. Mv baac bun mbuo ginv nyiemv, dongh mbuo corc maaih qiex tauv nyei ziangh hoc. Nyiemv weic mbuo nyei zuiz, nyiemv weic mbuo leih go Tin-Hungh, nyiemv weic mbuo maiv duqv muangx Tin-Hungh, liuz goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv nyungc nyiemv, naaiv zanc nyiemv, ih zanc nyiemv tengx duqv mbuo. Mv baac se gorngv taux Yesu daaih wuov norm ziangh hoc, nyiemv se maiv lamh longc. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo yietc zungv dongh muangx naaiv deix kuv fienx. Maiv gunv benx sienx Yesu fai maiv sienx Yesu mienh muoz, bun mbuo nyiemv weic Tin-Hungh, bun mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux orqc, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nzengc mingh nor. Yie oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv hnamv yie mbuo. Yie mbuo oix ceng Ziouv, Yesu Giduc, dongh maaih njang-laangc nyei Ziouv, weic zuqc Ziouv yietc liuz hnamv yie mbuo, yaac njoux yie mbuo. Ziouv yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv yiem. Ziouv aengx oix nzuonx daaih zipv yie mbuo dongh sienx nyei mienh. Weic naaiv yie mbuo ceng Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyiemv ih zanc dongh ninh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, weic duqv Yesu korv-lienh njoux. Laengz zingh Ziouv, dongh ziangh jienv yietc liuz yiem, zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, aengx daaih nyei Ziouv. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo mbenc ziangx zuov Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.